Informiamo i signori passeggeri che stiamo per atterrare all'aeroporto di Londra. Vi raccomandiamo di non attraversare la foresta di notte. Il tempo è buono e vi auguriamo una piacevole permanenza. È granni st'aeroportu, oh, ma chi ci a fari u nostru? Oh, non ni pirdemu, eh? No, tinemu. Tinemu zitti. Tinemu, ma quantu valici avemu ccà? A chi semu a stazioni Carapitti? Tutti cosi aviti, veru? Sughi, marteddi, no, non vi scurdastivu nenti. Ah, unni è stu travagliu? Unni è? Taliamu ca chistu ha essiri unu dici ca ridi, no, lu sacciu. Ma chi è a scimmia ca ridi, a scimmia? Taliati. Ma chi è scimunitu? Ccà non mi dà nuddu, picchì ccà su tutti longhi. C'è tuttu suratu sugnu. C'è unu ca balla, ca talìa. Minchia, va, chiddu, sarà chiddu cu lu cartellu, ca balla, ridi, dai. Iddu sulu ci manca. Difatti c'è scrittu ditta Spaccatutto, jemici, chissu, chissu, sa. Ma comu ci purtau? Balla chiddu. Era nta me facci. Io non pare tantu bonu nta facci. Un cretino mi pare. Ciao! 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 Ciao cacca! Come ti chiami? Sanguinello! Ah, tu sei il nipote! Scimunitu, u sacciu, già ti leggiu nta facci. Che c'avi du denti! E allora possiamo acchianari? Sì! Unni l'hai la machina? Sì! Fuori? Sì! Avanti, amuninni! Caminamu, forza, oh! Aiutatimi, cu travagghiu n'aspetta! Dai, chi è na machina niura? Chi è na carrozza morta, chi è? I baddi mi tocca! Ah, di machina di casu. Bellu ca sturau, oh! Così, questo. Ci manca dopu, oh! Ridi sempri stu scemu. Picchì io ora stamattina capite e mi stai caccannu in coddu, bellu, oh! Sacciu, chi mi cunta a mia, capì macari io. I soldi ti interessanu, eh. Ma quannu arrivamu? 250. Oh, basta. Quannu arrivamu? Ma picchì si alliccò u mussu, comu è? Cammialu, statti mutu, u sacciu, non vidi ca ridi chistu. Picchì c'avi du scagliuni chistu? Oh, portala bona sta machina, eh. Chi si cafudda questa? Ah, picchì mi chiamasti a fari, va? Ai, u stomacu ca mi sogli, cioè. Oh, alleggiu! Camina cu sensu cuntrariu, sta. Minchia, tuttu quantu, tuttu quantu ciccati. Ma dici ca ora amu arrivari na banna, chistu ni lassa. Unni ni lassa? Ma vulemu unni ni lassa. Avemu a jiri a Londra, unni avemu a jiri nuatri? Unni ni lassa? E fatta aveva ragiuni. Unni ci puttau a Carlu di notti? Ma com'è sta giungla ccà? Minchia, peggiu dâ chiana ca era. Almenu ddà si vidinu i cosi. Ehi, Sanguinello, comu ti chiami? Ma a machina di ccà? Sì! O scuru? Sì! Questa è una foresta ca è. Ma picchì ni lassa ccà? Minchia, picchì caminamu un jornu ccà? Ma scusa, picchì si nni voli jiri? To ziu ti dissi accussì. So ziu, so ziu. No, ma chi batti? Chi si s'allippa? Nta me spaddi s'allippa. Ah, io mi scantu, lu sai. Bonu, va, u capì. E allora tu ni lassi, ma te chi fai però? Non devi andare. Aspettani. U travagghiu, può essiri ca dura picca stu travagghiu. Levici i chiavi dâ machina ca nû puttamu cu nuatri chistu. Minchia, ridi andando io. Minchia, s'allicca u mussu, lu sacciu. Qualche cosa ca non va ccà. S'allicca u mussu, daveru, va, va. Giubbati, cammialu! Chi è? Camina, no, forza, caminamu ô scuru, porta i valigi. Ma non si vidi nenti ccà. Chi è stu scrusciu? Minchia, io mi sto caccannu in coddu. Cosa sentisti stu scrusciu? Ma che te genere, di quali valigi è? Ma tu sapete chi è? Ah, comu ti scanta, oh, mi fai chi ti scanta macari a mia. Ah, vedi ca non c'è nenti. Ah, io mi ntisi a jamma tirari. U vampiru! Ma chi su sti scrusci? Minchia, chista è na bandera, mi pari. Caminamu, alleggiu, alleggiu, stamu uniti, belli, ncucchiati. Oh, io mi staiu scantannu. Ma chi semu, ntô zoo qua? Ci batti, caminassi avanti. Porcu di lu purceddu, ma comu ci puttau u camion? Io sarà qualche jatta, qualche jatta poi. Minchia, autru ca jatta, chista è na bandera sarà. Minchia, pi daveru, cani sucunu. Tunnamu! Chi è sta cosa? Va, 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 va. Mi scantate, t'adda ridiri, cosa? Ma quali t'adda ridiri, t'adda ridiri? I canusci i taddariti iu. Camina, camina, forza cu ssa valigi. Ma non è megghiu ca nni turnamu, ah? Buttana di lu purceddu, sta facennu bisognu ddocu lei. Ah, mi cacai ormai, chi voi chi mi cacai? Ah, puteva fari ntô castellu, c'era un gabinettu. Sì, arrivu ntô castellu, arrivu iu. Non ci arrivava? Mancu a via Campina arrivu iu. Stamu nfittannu na foresta. Minchia, ma chi è? Minchia, chistu è Doberman mi pari. Au, di chisti mi scantu iu, au. Macari iu mi scantu. S'allippunu chisti. Au, stamuni vicinu, eh. Au, non mi spostari dâ facci. Ma non è megghiu ca turnamu, ah? S'annacassi, ci ci batti, caminamu. Minchia, sentu na puzza ca sta fitennu ccà. E pirchì non camina cchiù? Ah, pirchì non vogghiu caminari. Comu, ci dugni beddi soldi e non camina? Minchia, pi 850.000 stamu jennu a mòriri ccà. Non ci voli vèniri, comu non ci veni? Ah, non ci veni. Chi stati facennu, un complottu ccà? Nenti, ma 500. Stamu arrivannu ormai, sarà qualchi 500 metri autri. Io non mi senti. Io ne pigghiu 500. Non caminati cchiù, eh. Ci aggiurai. Ah, dopu ca iu cercu un travagghiu, pi tutti pari. Pi la muzza dô me canuzzu. Io non caminu. Non caminu cchiù. Pirchì a mia mi pari na truffa. Ah, iu mi faceva a truffa? Sì. Mi faciti unu ca mi faceva a truffa? Certo. Dopu ca ci dava 800.000 a lei. E chi su 800.000? E l'autru a su cameli, l'autru a camelu. E quantu pigghi tu? E a mia chi m'ha ristari nenti? E quantu pigghi? Quantu pigghi? A mia su m'arrestanu qualchi miliuni, miliuni e menzu. E tu pi miliuni e menzu ni puttavi nâ giungla? A ti canusciu a tia. Macari iu ti canusciu, sai. Iu mi nni tornu. Macari iu, si ci guardi. Allora non vuliti caminari cchiù? No, no. U sapiti chi vi dicu? Niatri vulemu i soddi, ccà ntâ giungla. Macari iu i vogghiu. Muti, muti, ca staiu sintennu na cosa iu. Matruzza! Chi è chistu? Matruzza! Matruzza! Va ncagghià! Chi l'ariu ntâ facci! Finalmenti va ncagghià! Ma cu è chistu? Ma cu si? Bastardi! Ni canusciu? Bastardi! Ma pirchì? Ora vi sucu comu dicu iu! Allora u vampiru pi daveru chistu è? Stati scappannu? E comu? V'acchiappu, v'acchiappu! Porcu di lu purceddu, scappamu! Tuttu cosi, corri! E iu vi corru d'appressu, d'appressu! Chi mi suca chistu? Ma cos'è? Iu sugnu nannu dô za Raziu Catigna. Chiddu ca jucava ncugna e si jucava i soddi e ligna. Iu ci spaccai a tigna. U primu mi suca a tia. Ca vulevi 50.000 di no jornu. A ti schizzari! Ah, comu ti sucu, ti sucu. E poi mi suca a l'autru. A mia mi suca. Ma chi m'ha sucari a mia ca sugnu siccu? Sanguinello! Chi sta chiamannu? Curemu! Sanguinello! Curemu! Sanguinello! Signatili tu ca mia mi vinni a mantagghiata! Semu salvi! Ai, Carmelo! Turi, non m'u immaginava. Chi è, Carmelo? Unu comu a tia. Sì. Unu comu a mia. Sì. Tutti dui ncucchiati assemi. Semu dui. Dopu ca âmu fattu milli avventuri, pilu cu pilu, manu cu manu, pi 500.000 liri mi vinnisti. Ma t'azziccu.